No na, peb mus pom tuag nyob rau pem Pov Moo na, yog tus txiv Hawm Qhua, txij qeej tiv qeej hau rog raj rog. Tau poob na. Nej cov xyom cuab. No yog Maum Phauj na. Maum Phauj qhua tuaj na. Sij hawm rov qab tuaj ib pab tom tom thiab na. Kwv tij neej tsa tuaj mus saib xyuas peb tus txiv lub ntees. Kev tu siab hnub no. Peb ib leej txiv tos tos peb yog kwv tij neej tsa tseg, peb kwv tij neej tsa tuaj saib tuaj xyuas na.